Citation de Robert Vitton. Qui, sur la minuit, toque à ma porte? Dites à ce colporteur de triste antienne, à ce pèlerin d'Emmaüs, ou à ce revenant de guerre, que je me barbouille de grec, de latin et de gadou, que je suis dans mon bain, que je suis à me faire la barbe, que je me rogne les griffes et les ailes, que la colle aux quintes, les boyaux me grouillent, que je n'ai plus rien dans le corps, pas même le jus d'un bâton de sucre d'orge, que je suis à la selle, avec une courante carabinée, que j'y ai entrepris la relutte de Rabelais. On bat la breloque, la berloque. Dites à ce commis voyageur que ces plaisanteries ne font plus rire personne, à ce gueux de l'hostière de s'en prendre à ceux qui l'ont mis à l'aumône, ou à ce prêcheur en apôtre, et à toute sa séquelle que je fais longue table, avec mes défunts préférés. Que je sieste dans ma bergère, trop courbaturée pour aller échalasser les vignes de Montmartre, que je me mords les 20 doigts d'avoir pactisé avec des démons, que j'œuvre en pleine patte, le plus souvent par foucade, sans lésiner sur les moyens, que je suis à mon établi, dans les morts de mon étau, entre les mordaches allumées et la tôle, que je me remémore les endroits les plus sinistres de ma vie, que je suis sorti, que j'ai retenu une chambre dans une pension normande pour jeter quelques idées noires sur des feuilles volantes, que je suis en villégiature dans les vendanges d'un pays qui fait des prouesses de salavette, que je m'emberlificote dans des cordons bleus. On dirait le carillon de Dunkerque. Dites à ce porteur de croix et d'encensoir, à ce dénicheur de fauvettes, ou à ce forban littéraire, que je suis dans une mauvaise passe, que je fais tout à égorge-cul, à dépêche compagne, que je porte le deuil de ma blanchisseuse, que le col, les poignets et les coudes de ma limace et de ma carmagnole sont noirs de crasse, que les genoux et les ourlets de mon pantalon sont raides comme la justice, que je n'ai plus le goût de rien, que plus rien ne m'intéresse, que je me lève de plus en plus tard, le derrière devant, la voix et les yeux éraillés, rompus comme après une bastonnade, et que je me couche de plus en plus tôt, le corps glacé, la binette morte. On pétarde la boîte aux lettres. Dites à ce ménestrel à vielle, à ces fêtards enguirlandés, ou à ces pauvres gens de l'Évangile, que je suis souffrant et fiévreux, que j'ai l'âme sur les lèvres, les joues cousues et les yeux caves, que je joue de mauvais personnages, que je me suis entiché d'une goualeuse qui roule et déroule sa voix, qui braille plus qu'elle chante, que je suis enterré, que je grignote les pissenlits par la racine, les choux par le trognon, que je rapplique toutes les nuits dans les cauchemars des mangeurs de chevaux. On dirait des petits points de bronze. Dites à cette atourneuse bas-bleue, à cette égérie en domino détroussé, ou à cette diseuse de lubriques aventures, qu'elle revienne dans une quinzaine à la Saint-Éloi, quand les jours allongent du cri du noix, à Pâques ou à la Trinité, à la Saint-Médard, ou 40 jours plus tard, à la fête de Saint-Glinglin déglingué, à la semaine des 3 Saint-Lundis, à Mardi Gras, s'il fait chaud, aux prochaines cerises, aux grandes marées, à la cueillette des olives. Dites ce que vous voulez, ce qui vous passe par la tête, ce qui vous semble le plus crédible. Je ne veux plus entendre voir, sentir, toucher, ni goûter cette créature de noir vêtue, au-dessus affriolant, qui prétend être la Camarde. Si elle croit me la faire à l'os, à l'oseille, à l'esbrouf, à l'épate, les cornifleuses, la chercheuse de franche lipée, la mauvaise coucheuse, que l'on renverse après moi, les escabelles, les échelles, les échafaudages, les machines architectoniques. On tapote et tambourine. Laissez, j'y vais. Qui est là? Ouvre, vieux jeton, ouvre, il pleut des cordes à nœuds.
Entrez, ma chère, c'est vous? C'est bien vous? Quel heureux hasard vous amène ici, madame. Vous êtes devenue une grande rareté. J'ai demandé maintes fois, après vous, mais personne ne vous a croisé, ni dans les rues passantes, ni dans les manifestations revendicatives, ni à la fête foraine, ni aux vogues de village, ni sur les quais, ni sur les ponts, ni dans la Pinède, ni sur les chemins de traverse, ni sur l'embarcadère de la gare ou du port, ni sur les promenades du bord de mer, ni sur le chemin des douaniers, ni dans les quatre coins et le milieu du quartier marchand, ni à l'opéra, ni au puces, ni au bastringue du dimanche, ni dans une librairie, ni dans un bistrot, ni dans un cinoche, ni dans un jardin public, ni dans les champs, ni dans les moissons, ni dans les vendanges, ni dans les allées du cimetière. C'est tout de même une immense joie de vous revoir, sans votre faux. Qu'est-ce? Pas grand-chose, un gâteau à la fève et une clairette de Die pour le couronnement. Janvier, à 3 bonnets, disait ma mère. Défaites-vous, prenez vos aises, réchauffez-vous sous le manteau de la cheminée. Un thé, un café? Je décroche quelques beaux harengs. J'ai un puant de Lille et un casou marzou, un fromage où se tortillent des vers, une spécialité corse et sarde. J'ai une boule de pain de Gonesse, on n'en pétrit plus depuis des siècles. Avec ça, des ballons de rougemont de derrière les javelles. Ce pivoine, c'est de la misère en boutange, en carafe, en gobelet, en tonneau, en dame-jeanne. Cela, seul un palais raboteux en fera sa turlutaine. Quelque chose comme 8 jours que je tourne et vire dans les parages. J'ai cogné, tinté, tintinabulé comme une sourde, et même appelé. Le petit marteau, la sonnette, la clochette, les vociférations, on m'a ouvert. Je me suis entendu dire par ton double, ta doublure, ton ombre ou ton âme, que tu étais emporté de propine en propine, à mettre peinte sur chopine et à te faire des peintes de bon sang avec des peignes machins, des picots trucs, des pas grand-chose, que tu courais plusieurs folles foufes fanées à la fois, que tu agonisais sans te douloir dans la graisse et le beurre d'une dondon, que tu n'étais plus à toi, mais tout à la rage, à la déraison et à la poésie, que tu te reposais dans un paletot en bois de rebours, que tu taquinais le goujon, ta muse et l'ivoire dans une retraite champêtre, et encore que ta vieille cargne, hargneuse et dure comme de la banne qui cabane, à la saison rouilleuse, au fin fond d'une contrée vignoble, qui chante et enchante les figuiers, les oliviers, les cyprès et les coquelicots, qui boulevardent rafistolant des vers et filant de la prose. N'est pas encore froide, que les prédicateurs n'en étaient pas à la veille de suivre ton convoi, flanqué d'une troupe qui grignote son quignon dans sa poche et tête sa boutange dans son sac, d'une fanfare verte grisée et d'un quatuor déconcertant stipendié par la commune. Que le troublion, à l'ail et à l'huile d'olive, à la lavande et à l'anis, qui part facilement de rire, soi-disant manié, a toujours une bonne quart de larges épaules, une bonne serre, une bonne trempe, un choix de vieille tactique, une bonne descente, la science infuse, et surtout une grande gueule ferrée. Si j'en crois tes vigilants affidents et tes voisines, tu ne fais guère d'ordure au logis, le plafond ne te tombera pas dessus. Je suis toujours en vadrouille à travers la bourre, par faux, par mont, par mer et par merveille, été comme hiver. Ici on flibuste, comme à la carre du bois d'un bocage, comme à l'entour de la tour Eiffel, comme à la revue du 14 juillet. Là, on se range à la mode, à l'opinion, à la vie de ces trous de balles, bouchés à l'émerie. On se plie là-bas, on prête l'épaule, le bras, l'œil et l'oreille à quelque chose. Je m'en reviens de mes cocagnes, de mes frairies, avec grand renfort de chiens, de citations, de coups de pied au cul, de gestes, de cris. Tout compassé, pesé, mesuré, décortiqué, rabattu, je préfère mon chez-moi salpêtré, ma table en bois de caisse, ma tonnée d'un siècle, ma lampe pigeon, mes batailles de livres, mon feu et mon lit de camp.
Je suis à bout de nerfs, j'ai tout employé, les herbes de la Saint-Jean, le verre et le sec, les onguents miton-mitaine, tous les sacs à malice, tous les remèdes de bonne femme. Je ne suis pas de ceux qui parlent à travers leur bonnet phrygien, leur bannière dans la fouille. Je n'ai plus le temps de me retourner sur les visages, sur les paysages, sur les usages, ni de faire du sentiment. J'en ai ma claque des clics, des chevaliers du lustre, applaudisseurs à gages, ma claque de faire s'esclaffer les tas de pierres, d'ordures, le velours, le parterre, le paradis, les strapontins, les bancelles, ma claque de me farcir l'estomac de galimafré et la bobèche de galimatia, d'ingurgiter de la rinsure, de fumer du gros cul, du varech dans les fossés, dans les tranchées d'une guerre de plumes. Avitailler mes sourdières barrées de fer, je m'enferme au verrou, à la cadole, au penne, au loquet. Je comprends bien, mais depuis quand l'on m'a dit que tu enfiles ton caleçon à jambes de flanelle, passe ta cheminée soufrée, ajuste les bretelles de ton falzar en accordéon, et au bouton de nacre, endosse ton manteau de feuilles d'artichaut, chausse ton melon de cavaillon, tes carouges à bascule, tes lunes en peau de saucisson, et compte un jour ou l'autre prendre l'autobus de Queneau. Je suis à la torture de te savoir dans de sales draps.